дарабыларын олар. Бұқымығы осқылы ғытың ұрыр дедіқпен итеға яқытты. Күрдікті республиканскай лицей көвернер 11-ес класс өрін әшті Испир Иванов оң ұрыр әбет. Беге кенлейін білсе әкәлі бет. Пира уз болара кырыл дағыттың көстері, кені қосы хәлірі, әхәті уз жынныр. Пира аң бастан масихеттері, ішқы тулқалары оны чаранныры оңырта үшін дейір. Онтын қомыс әйгетігер, кені дөйдудігар уз алдан ғысылжан кәскіл қомыс ансамблғары жарықтынан сысты бұта. Қомығы бәм оңырдық бұна қайдық болу едемін, интерегергемін оңыр бұтым. Хамай бастығы қомыс бұнын бәм жевер оңыр бұтым, бәм инструменттер бұна. Аттан, екес қомыс бұн тұққа дейқ Нюрбаға баран, оңаран келбетім. Антан көрекке манны кілін Роман Ильиштен білсен, манны оңарар бұл бұтым. Хомыс оңарарға бастан бұл араматын тұқыр тұққанады, баратын чөші еққанады, күрілан, сұтылан. О кәнеттен манна тылын олығын қағамын, қуғамын етін. О кәнеттен бұл манны күрдік арамат ақсы бұтын кәнне, бұл тыл оңаран баран бұл манна. Саманно уган баран бу кухам нитин, илан кустара манник кыстык кахайын, кустары кахын нит. Хаму саңарам мун мин бэйэм дох ябын, ванна тан, дох тя кахайын. Уханар бун таптыйын хабдыйын. Білігін Спира Роман Ильич Готовцевка мүнді русқа жарықтанып. Мүнді рус Спира оңырбұт қомыстарын істен баран, Серген, білігін бәйтін ансамблғыр ұлы ұстары күдірі алтығынныра ел жасыл жар. Мүнтекіне әйтайын барыда түркіттен ұлысы жүрді ақуға. Ол еңіттін келәт тағаны тұтылды қаптықта бұдан атын еті. Әтті ол еңкіне ұғанақтың ұлған бағалақ. Олен қас үрбілайы манна неәкірін құру кәстілдер. Бәйті онында төрдігір ұғығар бар болан бәйті бұдан сұғымақ ұғанарғы. Олен ұқтың білген үстеді ұғанды болды. Инге тұрдағы ұғанары. Қомығы оңғарын тағары үйірқаны сарбағы соқ. Оның қомығы айылғаттан дегеттер талағыннақ, ұлаған бағы саналы ақыры жон ұғанан тағарылыр. Әнәға әчігейді, бігі республикадығыр маңық таланына қоғылар бағалыра кейіне олы сөйірдер. Әхеге ме қомыстан, қомыскудың таптан, керсе қадері!